het lou mai thei u na. Nute hon na. Tuiteng pha i parish sung uva hi ama hi women chairperson na, parish level a chairperson nu ama hi ahung jaovin, ahin jo kikhen pon lang na phat jong le, kon da kon ahi thei a le phat nung neo khat te na kipa to sei ngom mai thei hin na, ama hi to thong o ya chu na in get mai thei hin na. Ya ama ring a khat be khat be na neo de o. Ama ni chang le hitabang program in man ba, hiche nikho, nute lamkai, Hiahoi hin, Chachan, ama niang pon tho ta, adang hoi nei nau ve na, in khat jibin, hung ding ro tro chan, ama le jang khat pe, atha chol mong mong ei tan na, nuisat te liu te. Nia jang a hoi na, nga mial su na lai hi, abanin, nute ho hivin nungah gollhang, chule minu mi, adih din mipa te ho na. Amin in tu chung hi nute nikho kiti jong le, nungah ho um louva, gollhang um louva, pa te ho na. Houin ikai lou vai le, ithei lou ding um na, hia chu, nangho jouse ding jong khat beh a, khat beh a chaina khat beh ho te na. Tia jong khat beh khat beh te di bo. Pakai phai. Phat jousen. Pakai phai. Langa hi thupi jong kisei jou phat le hin, ahilou vai le, min lang sa jou phat le, tu chunga hi, kikhop dan hi achom ding ahi na, khut ibeh le le lou na, phat um in sen lang, thupi in sen lang, pahchoi la in sei jou le, langa hon in sei masanga, abala mo hon, beng kit lou te tiang la mo thoi ta na, chi hi na hai min lou lou tin, pi le, ding lou tin, chorus khat le verse khat, Nu Mary la chu khat